番線に快速急行元町中華街行きが参ります。黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。安全のため駆け込み乗車はおやめください。まもなく坂戸です。お出口は右側です。表線ご利用のお客様。川越を出ますと朝霞台和光市の順に停まります。和光市から先は地下鉄線内に入ります。今日も東武鉄道をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は東京メトロ副都心線、東急線、南未来線に直結するレッドライナー快速急行元町中華街行きです。川越まで各駅に停まります。川越から先は朝霞台、和光市の順に停まります。和光市から先副都心線内は急行、東急線、みなとみらい線内は特急です。次は東松山です。Thank you for using the Tokyo Line. This is the Tokyo Metro Futoshi Park, the Tokyo Park, the Miratori Line Electric Station, the S-Line Rapid Express Transport, Motomachi Chukai. It stops at every station to Kawagoe. And from Kawagoe, it stops in order of Asakadai and Wakoshi. The next station is Higashi Matsuyama. DJ, John. まもなく東松山です。お出口は左側です。
ます。